pu. Porikha ta last a porikha pura do ma sir. Dolo. Nangphan ke nang ate ke nang arta dopik ni nang nak mati. Ni. Oh, nang arta dopik ni nang nak ke. Ni si ni arta dopik. Hoi, nang. Bujai. Pi. Okay. No. Ni si ni arta dopik nang nak ma. Nang ke nang ate ke nang arta dopik nang nak lo. Lasi nang ke, non jongsi tokdun thekthe nang ke nang ke, mo pi tok longlelo. Non pachokdet pu. Pachokdet. Ning chibi lap lo nang ke. Pachokdet pu mane, kopilo nang ning chibi ke? Chibi lo. Ni nang kethan apot nang ning do-etlo. Ah, sir, neke thekpik lo. Ha? Thekpik, neke thekpik. Muthe nang, ne arta alam si nang karju. Nang arta ko, nang arta ko-an bak dopo? 15. Jauh lah, temewe siwe lagi. Koson si nang arta ni 15 bosor po? Mo dak kekan dun pen dak he, nang kekan dun temewe siwe lo, ne ta kekan lo. Hoi! Jauh lah, pupu na. Koson la teman ne lo kethan mon po yo. Koson si nang arta le 15 bosor po? Ne ma kethek si Deobar le. Nang ma kethek Deobar? Oh. Pi pulo lake ke? Deobar bondho mati hisap selo. Lang ta, Deobar ke hisap selo, anke? Ana bondho kong do, Karbi Anglong bondho kong, netum ne ma kethek ke ho bondho lok ho. Oh. Bondho lok, kopi pi abondho lok kedo ke? Ana bondho kong bo 100 ghonta, suhut ke, kene ASDC atum kebon ta 100 ghonta ta do. Anke? Anke kopine train ali kebon ta do. Anke? Anke kopine kebon dolang ho sa. Oh. Amai dila. Jakas kebon ho ajir ding nai lo amala suhut pen sini chihisap lap lo 15 bela. Pila, pila chon hir ke. Laphan karju la yo, mo na jupu. Mane nang ke Karbi Anglong kebon ke-ong ong, amatsi nang ke chisa